So há policy bunúsach galore an AI ag Red Shoe Productions rud a bhreathmar a bhí ana háchtach a thuirteteach go mór bhúrnar a bhí daoine nua tosnúling agus conrathe nua á híine. So dúirt daoine lom go mbeadh ar policy AI bheith going. So há policy ana bhunúsach ach fós an éim hain bíonn sé ag gathú de hir agus dhéanamh sin háirtar sé bhíochan agus dhearrinn gúil se thrám a bheith a féach an deir a rís mar há rudaí a gathú chun topic san agus chun mar san gúil se dachar chomad suas leis le bheith ionraig. Má héan tú an lech leis i gceart agus níl me se ach tosnathe dul an lech leis mé héin go pásanta agus chomhlacht le cúpla míon os ach an se anna chabhrach a déobh beidir go thugach sé bula fé thuairm chus maidir le polasa nó maidir le ólas generalta mar taide chun tosnú mar is tócha dhearrá mar springboard chun tosnú ach an son caafar chun dolisteach an mion ólas nó mar sin de caithfidh daoine agus caithfidh tú duldaí de léadóirí nó cá tú duldaí chun súirne cá tú dul chun a bheith cinnte go bhfuil rudaí i dul i gceart agus mar sin de.